e no chistu duluri. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri mio si tu. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri mio si tu. Cu ti lu dissi a tia, nicuzza, lu cori mi stricchia, a picca, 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 picca. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri mio si tu. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri mio si tu. Lu primu amuri lu fici cu tia, ah, tu schifiusa, ti stai scurdannu a mia. Paci facemu, o nicaredda mia, ciatu di l'arma mia, l'amuri mio si tu. Paci facemu, o nicaredda mia, ciatu di l'arma mia, l'amuri mio si tu. Vitti na crozza supra lu cannuni. Iu fu curiusu e ci vosi spiari. Idda m'arrispunniu con gran dolori: murivu senza toccu di campari. Quann'era nicu, cu me matri certi matini ìvamu a accattari la ricotta cu lu seru. Mi piaciva vidiri ntornu a lu casdaruni tanti cristiani ca aspittavanu ca acchianava la ricotta, bedda bianca, casda casda e cotta. Iu cu li cazi curti, un magliuneddu di lana ca era prima di me frati, cu li manuzzi 'n sacchetti, li spadduzzi arrunchiati, mi sintiva tutti cosi gilati. Tra iddi fimmini sparlittiavanu. Cu diciva ca donna Sarina avia la caputa lorda e ammaccata, cu diciva ca la gnura Tresa s'arricampà senza facci lavata e cu avia la vistina sciardata. Certi voti parlavanu a bassa vuci pi nun mi fari sentiri. Parlavanu di la muglieri di lu dutturi ca ci faciva li corna a ddu fissa di lu maritu cu lu figliu di lu nutaru Territu. Senza vuliri mi ntrumisi dicennu: "Mi pariva onesta la signura." Mancu finivu di dillu, m'arrivà na masciddata di me matri nnarrè lu cozzu ca mi fici stunari. Mi dissi: "Zittuti, nun t'ammiscari." Ognunu avia la so caputa, cu purtava la tazza cu lu pani già sminuzzatu, cu purtava pignati e pignateddi, cu la vulia sparti, di una la ricotta e di l'atra ci vulia lu seru. Chissu chi vi cuntu è tuttu veru. Comu acchianava, tutti vulivanu essiri allistuti pi prima. Cu diciva: "S'allesti a mia ca haiu a me maritu malatu", cu si nn'avia a ghiri a travagliari, tutti si stringivanu lu casdaruni, scantannusi di ristari a diuni. Donna Maria, vistuta di niuru, fimmina tutta d'un pezzu, quantu avia li spaddi avia cianchi e pettu. Cu la scumera 'n manu, pigliava la ricotta 'n mezzu dda fudda, fina fina, a spoglia di cipudda. Junti nintra, me matri priparava li tazzi. Ci sminuzzava lu pani di lu jornu prima, 'Ncapu ci mittiva ancora casda la ricotta cu lu seru. Tutta la famiglia faciva colazioni. Pi natri era festa, pariva l'Ascensioni. Tannu la ricotta cu lu seru si manciava pi pitittu. Ni inchìvamu la panza e ni faciva prufittu. Ora inveci s'accatta sulu pi piaciri. Si mancia a scopu pi megghiu iri. Accattari vurria na virrineddra, di notti la to porta spirtusari. Vidiri, gioia mia, quantu si beddra, quannu ti spogli prima di curcari. E temu ca nun fussi accussì beddra, ca l'occhi nun m'avissiru a annurvari. Lassa la porta misa a spaccazeddra, ca iu stanotti ti vegnu a truvari. E na varcuzza banneri, banneri, sta dia d'amuri ni vinni a purtari. Ridianu tutti li cilesti sferi, trimavanu li specchi di lu mari. Binidittu lu Diu chi ti manteni, ca accussì bedda ti vosi furmari. Spampinanu li ciuri unn'è ca veni, l'ariu tribulatu fa sirinari. Avia li trizzi di na Mantalena, 'n testa si miritava na curuna. Ni la to casa nun ci sta lumera, lu lustru lu fa tu, stidda Diana. Come avete visto in questi giorni c'è venuta tanta pioggia, vento, acqua, tuoni e tutto. Ed eravamo tutti preoccupati perché questa manifestazione non poteva nemmeno riuscire. Ho avuto qualche messaggio se potevo rinviare un pochettino e io sono molto fiducioso perché come grande amico, ma veramente come grande amico, e ve lo dico con tutto il cuore, io ho Gesù. No, io non me lo dimentico mai. Io dico che io sono devoto di Gesù e lui questa cosa non me la farà. Io gli parlo così. Dico: "Ma Gesù, guarda che io devo fare questa cosa domenica. Come facciamo che c'è il vento qua, l'acqua? Come riesco a fare questa manifestazione?" Dice: "Cardella, non ti preoccupare, non ti preoccupare per niente se senti tuoni, lampi, acqua, vento, per quella giornata ci sarà il sole veramente." E oggi c'è stato il sole veramente e di questo io lo ringrazio. Oltre questo, io sono andato in chiesa prima di iniziare qua, mi sono inginocchiato a Gesù e le ho detto grazie di cuore veramente. E così ringrazio pure tutti voi per la vostra partecipazione. Grazie di cuore. Tu si bedda, tu si bedda nica nica. Malandrina, malandrina e arrobba cori. Mi l'arrubbasti a mia stu cori. Ora lu teni, ora lu teni, 'n pussessu to. Mi l'arrubbasti a mia stu cori. Ora lu teni, ora lu teni, 'n pussessu to. Quant'è bedda, quant'è bedda sta corporatura. Lu pettu tunnu, lu pettu tunnu e lu visu aduratu. Di tia sugnu assai nnamuratu. Comu a tia, comu a tia, veru 'un ci nn'è. Di tia sugnu assai nnamuratu. Comu a tia, comu a tia, veru 'un ci nn'è. Sti labbruzza, sti labbruzza nzuccarati, l'occhi toi, l'occhi toi culuri di mari, mi hannu fattu assai nnamurari. Pi lu geniu, pi lu sangu ca mi fai tu, mi hannu fattu assai nnamurari. Pi lu geniu, pi lu sangu ca mi fai tu. Chi su beddi, chi su beddi sti toi capiddi. L'occhi toi, l'occhi toi culuri di mari, mi hannu fattu assai nnamurari. Comu a tia, comu a tia, veru 'un ci nn'è. Mi hannu fattu assai nnamurari. Comu a tia, comu a tia, veru 'un ci nn'è. Tu si bedda, tu si bedda nica nica, malandrina, malandrina e arrobba cori. Mi l'arrubbasti a mia stu cori. Comu a tia, comu a tia, veru 'un ci nn'è. Mi l'arrubbasti a mia stu cori. Ora lu teni, ora lu teni 'n pusessu to. Tu si bedda, tu si bedda nica nica, malandrina, malandrina e arrobba cori. Mi l'arrubbasti a mia stu cori. Ora lu